Ambo nok seru diri ambo dan diri adik kakok sekalie, kito keno buak namonyo reformasi diri denge caro yang dipanggil drastik, yang sungguh. Maknonyo ialah kalu loni kito semaye tahajud duo pak, kito tamboh jadi lape, jadi 11. Kalu loni baco Quran tekoh rajin-rajin, loni tok mai doh tekoh rajin-rajin. Dale sehari keno tetuke berapo juz aku nok baco, berapo ayat aku nok baco. Zikir, selawat, semuo tahu kebaike pado kito. Loni tok leh mai doh tekoh ado maso kito baco, kito tentuke diri kito. Aku nok baco la ilaha illallah 1000 sehari. Aku nok baco selawat 1000 sehari. Kito nok baco istighfar 1000 sehari. Nok baco Qul huwallah buleh 1000, 2000 ko sehari. Biar ado gitu jadual hidup kito. Sebab tue-tue sekalie, yang menjadi bahana sekarang ini sebab kito seleso. Pitih tok berapo nok cari belah mano doh. Ko mano, sebahagie besar dale ni gitulah. Harto ado kaloh doh, anok bini, anok-anok bereh belako doh, kereto ado gapo. Pah tu rumoh besar pulok, ado aircon pulok, ado TV gapo, menjadike kito ralik. Apabilo ralik, wak amal pun ujung-ujung sipi-sipi. Tok sungguh belah mano. Pah tu pulok doh pitih ado, tue segar, berehi pulok mace-mace loni hobi-hobi. Hobi gi hiking naik bukit, hobi motor besar, hobi ore tino pulok caro ko bungo, hobi cako ngiah, hobi cako derak gi make, hobi segalo jenih hobi. Tok saloh hobi tersebut, tetapi keno panda beri keutamaan. Hok jenih tidok hobi pulok, hok duduk di rumoh pulok, kade-kade lilah, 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 lilah. Masuk dapur, kokeh-kokeh, buko saji, kaca Nescafe, buko peti, wak Maggi, bele-bele tengok FB, nyenggeng tengok TV. Akhir sekali bunyi kato, takdok doh weh kumoloh ni. Mati bilo? Jadi kito ni tok tahu bilo, sapa maso. Kalu budok sekoloh, dio main game, dio panggil game over. Apo tu game over tu dok? Teke-teke tok gerok, teke-teke tok gerok. Jalan tu game over. Kito pun bilo-bilo maso. Dan kito nok Allah akhirkan hayat kito menjadi husnul khatimah. Dan nok jadi husnul khatimah keno lagu lorong dio, dio tok leh mai gitu-gitu. Nok gi ale ko Kota Bharu, keno gi kok ni. Kalu gi ale kok ni, gi kale kubur, supo jugok husnul khatimah. Keno lalu lorong dio. Lorong dio gapo adik kakok? Lorong dio hidup molek, ikut syariat, jadi hidup diberkati, jadi hidup Tuhan ampunkan doso, bateh buat amal ibadat, maka ujungnyo husnul khatimah.